ine dzina langa lapaubwana ndine andrew griffiths kantoszeni komanso kupitilapo ndine mfumu guruupu village headman kalimbakata amene ndikuyanganira ma village headman 9 ya kuno kukudera kwa atiya njombwa boma la kasumu. nili ndi phindu lokwanira kuchokera ku ulimi umenewu nili nikatundone kamanso mphenya galimoto ninazo zitatu. pamene kala imene timati amayi niwo anatiyeni tikakondwe poni ku kasungu timapita nkubwerako komaso ndi ti ni one ton pick up imene imatithandizira zinthu zing'ono zing'ono komaso tili ndi fafitani imeneyo imatithandizira kumbali yomanyamula mabelo a fordyo mapititsa kumsika komaso chigayo cha magetsi pakhomo pache chilipo ndithu chimatithandizira kuti alime amene amatithandizira ase amavulika kunkhani iye wakagaya yayi. kumbuyoku mavuto yogutsana ndilimi analipo ochulukirapo vuto loyamba ulangizi unali osakhazikika kwenekwene tinalibe ulangizi phatikizpo timangupyalapo chimanga mangati chalokolo vulaikanguti mwina yathawa bas imacichimanga cchisanache komanso timakhala ndimphai kutiiphunzi anauumkuuliautikchonchoeetinalibedomwe olimainalibedino olimao mopankutsatira malangizo amakono nchachidziwikireni sininga kolorai njala ilowa komaso nditi umphai ulowa ana mene nimaphuzitsa makamaka gati mwachitsazo temu inoi kuti nitumizana kuskul fs naipezera kuchokea kuguritsa chimanga zimenezi chifukwa cha ubwino umene nimaupezambo kumanilimbikitsabe kuti ineyo nizitha kutsatira ulimi wajeni wamakono kupitiliza apo vanasito ndi matumizi okusukuluza pamwe amba zodula alikupwezi private secondary school amene mwana m'modzi timatumulipira patema ku forty two thousand ndi makwanisa ndi ndana atatu. ine ndili ndi banja. amayi mwangamwanga m'mene mukwawo nelawa nomwewa palibe sowena. ndi ndili ndiwana nine anava muno anenao six anyala akazi nenao atatu. ndipo tsogolo la vana amene ali mene ndi lupanga ndimaonesetsa kuti minda imene ndi malima ndima ndimayesetsa makhala oti ya ili ndi ma title deed komanso anu achidzikireni kaleso mnaneni ali m'ma skulu wokwera cholinga chototeri adzathe kudza adzikhalira pa ndi tsogolo labwino payowoka. komanso ulimi yoni mathaulima osiyanasiyana m'mabzala mitengo mitengo ichi imanithandizira pa ulimi wanga.

ndikhale ndinawo ndimbavu kwabasi kuti andithe kulima mwanga mene ndingathele. kuti mwina ndizengopita ku maiko amene ndingafune. masomphenya anga ndiwofuna kuti ndidzakhale ndi tractor yoti zidzathawa kundithandizira ntchito yanga komanso ndiwofuna kuti ndidzakhale mwina ndi madamu oti mwina ndizathawa kumaita posomba ndimawanga ndimamvera kuti kuli ulimi wasomba komanso ndimafuna kudzakhala ndi zitsime madzi abwino akumwa. paminda panga. tili loyamba ndi ma phunzitsana anga mosavutikira. ndiponso ndi ramayi kwa ine ku mbali yanga asinowona ngati ni vuto kwenekwe enayi; pa zifukwa zimenezi nimuona kuti ulimiwu anditu; ndipo kutere nimuona ngati kuti nimwachito ngati kuti munthu nidalembedwa ntchito ndimo nimalimira. timathawo kugwiritsa ntchito makamaka pali panopa baganyu.

pai cigayo cikugaya <laughs> chigayo ici ndi cigayo chimene ndimanena kuti indi chigayo zilimozii cougaya ndi cokonola ndipo sichil kuthandiza nendekha ciuthandiza soangakhale anthu ozungulira kuno athandizidiwa kucigayo comwechi ici cokonolaic cogaya ni ndiufe umene tagaya wogayagayo ni mphali imene akuonola .